Ошо жерде мен Султан саған айтайыншы мен. Сен жалпы не істеп отырсың деймін да мына жерде. Екеуі бір-біріне сезімдерін айтып отыр. Анау мынау деп. Сезім айтып отқан жоқ. Саған деген бір сезімде интерес те жоқ қой бауырым, саған деген жоқ шынымен де. Данияр. Сен өткізіп жібердің ғой деймін жаңағы айтып отқан әңгімелер деп. Жоқ, Султан сен ашсай көзіңді бауырым шынымен де. Брат, көз ашық, давайте осы айдан келсейші. Ол сені вообще қарамайды, көңілде жоқ ода сенде. Реально айтқан кезде. Данияр, сен мен үшін жауап бермей ақ қой. Көңіл жоқ болса мен адаммен жеке кездесе алмайды екенмін. Мен өз өзімді не могу заставить. Сен білесің ғой, өйткені Айдана барлығы қалай болатынын, сен кездеспесең не болатынын, сен барлығын прекрасно білесің сен. Жоқ, мен енді неге мен басында онда жоқ таныс тоқтайды дей салма болады ғой. Мені никто же не заставляет. Мен үміткер келіп жатқан жоқ қой саған, содан кейін бірдеңе істеуім керек қой. Үміткер онсыз да келген, неменеге сен келіп жатқан жоқ дейсің. Маған лучше маған өзім талабыма сай үміткер келсін, мен сол ер азаматпен ғана. Үміткер жоқ, Айдана саған келіп жатқан үміткер жоқ. Қасымда отыр. Уақыт көрсетеді, ладно, өзің көре бересің. Мен просто Султанға кішігірім совет ол бар. Оны өзің қабылдайсың, қабылдамайсың, өзің білесің ғой. Данияр, сен қатты кетіп отырсың. Мен таңғаламын да, Данияр сағаншы. Мен реально таңғалып отырмын в данный момент. Тұра тұр, Султан. Не істеп отырсың, брат? Сен сыртта маған мүлдем басқа әңгіме айттың ғой, вроде как. Қазір сен мына жерде, Данияр, мен что-то мен түсінбеймін мына қатысушыларды, Диана ханым. Расымен түсінбеймін. Жігіт болғаннан кейін қалай айтылады? Жылқы, иә, сойған кезде ешқандай оның етінен, дәмділігінен ажырамайды. Оның бір асым еті ғана мықты. Ал ер жігіт бір сөзінен ғана мықты болады. Сен бір рет маған басқаша айттың ба? Екінші рет олай айтудың қажеті жоқ, Данияр. Жоқ, тоқта, енді сен мына жерде қазір жоқ, өткенде туылған күнде сен әңгіме болған жоқ. Мен сенімен Айдана туралы көп сөйлескен жоқпыз. Сен, Данияр, Айдана көзінше шөміз тұрдық қой. Шөміз туған күнде. Сен маған айтпай қой, мен ондай нәрсені, мен сенің екеуің тұрамын, мен ондай нәрсені сөйлескенде жоқ, мен сенің. Сен сондай нәрсені маған сыртта айтып, оу. Данияр, мен саған қазіргі ситуацияға айтып отырмын. Жоқ, вообще қандай, сен өткенде. Жоқ, сен отырсың ана жерде, тупо екеуі бір-біріне, иә, маған, мен осы ер азаматқа ашылды. Мен, брат, сенің қалай тыңдағанымды білмеймін, Данияр, менің тыңдаған, мен сонда айтып отырмын, мен ұнатпасам ондай нәрсе болмайды, мен кішкентай ғана ұнатудан бәлкім үлкен махаббат болады деген нәрсені естідім болғаны.